Le soleil saignait à l'horizon. Un rouge ardent peignait le ciel, un contraste saisissant avec l'obscurité imminente. De longues ombres s'étiraient des montagnes, s'étendant à travers les plaines comme des griffes avides. L'air, encore chaud de la journée, portait le parfum des pins et de la terre humide. Une douce brise murmurait à travers les hautes herbes, un chant mélancolique qui parlait de batailles à venir. La beauté du monde, si fragile, si éphémère. Elle reflète la vie elle-même, une danse entre la lumière et l'ombre, la joie et la tristesse. Un Burning Being se tenait seul au sommet d'une colline. Ses robes blanches flottaient au vent, un phare contre l'obscurité grandissante. Il regardait le coucher du soleil, ses yeux reflétant la lumière mourante. Un soupir s'échappa de ses lèvres, un murmure perdu dans le vent. L'air se refroidit, annonciateur de la nuit à venir. Des étoiles commencèrent à percer le ciel assombri. Minuscules points lumineux dans la vaste étendue. Bai Ning Bing ferma les yeux, inspirant profondément. L'odeur de la terre le remplissait, l'ancrant à cet instant. Il savait ce qui allait arriver. Il pouvait le sentir dans l'air, dans la trame même du monde. Ce soir, il affronterait son destin. Bening Bing ouvrit les yeux, son regard balayant les plaines en contrebas. Le soleil couchant projetait de longues ombres, masquant les détails du paysage. Il pouvait presque se l'imaginer comme avant, une mer de verdure s'étendant à l'horizon, avant la guerre, avant que tout ne change. Les rires, la joie, la chaleur de la famille et des amis. Ils sont partis maintenant, perdus dans la marche implacable du temps et des conflits. Je suis seul, une silhouette solitaire debout contre la marée. Il ferma les yeux, l'esprit submergé de souvenirs. Une vague de tristesse le submergea, menaçant de l'engloutir. Il la repoussa, se ressaisissant. Il n'y avait pas de temps pour le chagrin, pas maintenant. Il avait un devoir à accomplir, une promesse à tenir. Il avait choisi cette voie et il irait jusqu'au bout, même si cela signifiait sa mort. Il se tient seul, une voix siffla dans l'obscurité. Les mots, empreints de venin, flottaient en l'air comme une malédiction. Un seul homme contre une armée, une autre voix gloussa, un son grinçant qui glaça le sang. Il est fou d'essayer. Les ombres s'agitèrent, prenant des formes monstrueuses. Des yeux rouges brillaient dans l'obscurité, remplis de malice et d'anticipation. Ils attendaient ce moment, la chance d'écraser leur ennemi. Son orgueil sera sa perte, siffla la première voix. Il cédera comme les autres. Leurs rires résonnèrent à travers les plaines, un contrepoint effrayant au chant mélancolique du vent. Ils étaient certains de leur victoire. Comment un seul homme pouvait-il espérer tenir tête à tant de personnes? C'était impossible. Il était condamné. Section 4. Le calme avant la tempête. Bening Bing se tenait immobile, ses robes blanches se fondant parfaitement dans le clair de lune. Il avait entendu leurs railleries, leurs promesses de mort et de destruction. Il ne ressentait aucune peur, aucune colère, seulement un profond sentiment de calme. Il prit une profonde inspiration, l'air frais de la nuit remplissant ses poumons. Il pouvait sentir l'armée qui approchait, l'odeur de sueur, de peur et de sang. Ils étaient tous proches. Il dégaina son épée, l'acier poli brillant au clair de lune. C'était une chose de toute beauté, forgée au cœur d'une étoile mourante. Elle avait goûté le sang d'innombrables ennemis, et ce soir, elle en goûterait davantage. Il ferma les yeux, l'esprit calme. Il n'y avait pas lieu d'avoir peur, ni de douter. Il était un guerrier, né et élevé pour la bataille. Il affronterait ses ennemis avec courage et honneur. Il se battrait jusqu'à son dernier souffle. Section 5. La marée noire se lève. La terre trembla sous leurs pieds. Un grondement sourd résonna à travers les plaines, devenant plus fort à chaque seconde. De l'obscurité, une marée noire surgit. À leur tête chevauchait Jiangjiaoman, une géante aux yeux brûlants comme des charbons ardents. Elle portait la peau d'un ours tué, sa tête rabattue sur la sienne comme un masque grotesque. Dans sa main, elle brandissait une hache de combat, sa lame encroûtée de sang séché. Derrière elle, une horde de guerriers se précipita en avant. Ils étaient vêtus d'armures noires,
leurs visages cachés derrière des masques effrayants. Ils portaient des épées, des lances et des haches, tous avides du goût du sang. L'armée de l'ours noir était arrivée. Leur nombre était écrasant, une mer d'obscurité qui menaçait de tout engloutir sur son passage. Pourtant, Bai Ningbing ne broncha pas. Il tint bon, un unique phare de lumière contre l'obscurité grandissante. La bataille était sur le point de commencer. Pourtant, Bai Ningbing ne broncha pas. Il tint bon, un unique phare de lumière contre l'obscurité grandissante. La bataille était sur le point de commencer. L'armée de l'ours noir était arrivée. Leur nombre était écrasant, une mer d'obscurité qui menaçait de tout engloutir sur son passage.